Parler seul, c'est drôle, les gens disent que c'est un signe de folie. Mais au fond, c'est peut-être juste le signe qu'on a trop longtemps été incompris. Tu vois, quand tu parles aux autres, tu choisis tes mots. Quand tu te parles à toi-même, tu cherches la vérité. Pas celle qui brille, pas celle qui plaît, celle qui gratte. Parler seul, pas pour se plaindre, pas pour philosopher, juste pour faire circuler un peu d'air dans la tête. Quand le silence devient trop compact, trop dense, tu lâches un mot, un son, une phrase, pas pour qu'on t'entende, juste pour que ça vive un peu. Les gens disent que c'est un signe de folie, mais la vraie folie, c'est peut-être d'attendre que quelqu'un comprenne ce que toi-même t'as jamais su expliquer. Alors tu parles, pas fort, pas avec style, tu poses des mots comme on pose des pierres pour traverser un torrent. Tu ne sais pas si tu vas de l'autre côté ou si tu tournes en rond, mais au moins tu bouges. C'est étrange, parce que tu finis par t'écouter comme si t'étais deux. Une partie parle, l'autre observe, l'une cherche à vider, l'autre analyse ce qui sort. Parfois tu te coupes la parole comme si t'étais fatigué de toi-même et puis tu continues, parce que le silence qui suit est pire. Parler seul, c'est un moyen de ne pas se dissoudre complètement dans la pensée. Quand tout reste dedans, ça se déforme, les choses tournent, se mélangent, deviennent lourdes, mais quand tu les dis, même dans le vide, ça perd un peu de poids. C'est pas une solution, c'est juste un allègement. Une purge lente, mécanique, sans chaleur. Tu ne cherches pas de réponse, tu n'espères rien. Tu veux juste que les phrases sortent une à une, comme des bulles d'air dans une eau stagnante. Chaque mot libère un peu de pression, c'est tout. Et puis, il y a ce moment étrange où tu réalises que tu te réponds. Pas pour faire semblant d'avoir un ami imaginaire, mais parce que t'as besoin d'un dialogue, même fictif, pour ordonner le chaos. Un oui, un non, un je sais pas. Des mots plats, neutres, sans valeur sentimentale. Des mots qui ne servent qu'à maintenir un lien, fragile, artificiel, mais nécessaire. Tu ne dis pas des choses profondes, parfois tu parles de rien, d'un détail, d'un souvenir sans importance. Tu testes ta voix, tu mesures le silence. Tu te rappelles que t'es là, que t'existes encore, même si personne ne s'en rend compte. Il y a une lassitude dans ce geste, comme si tu parlais à travers une vitre. Tu vois ta bouche bouger, tu entends les mots tomber, mais rien ne touche vraiment. Tu ne t'émousses pas, tu ne t'enflammes pas, tu constates, tout est neutre, presque administratif. Une conversation entre le corps et l'esprit juste pour confirmer que les deux fonctionnent encore. Le monde autour est bruyant, saturé de voix, de notifications, de bruits parasites. Et malgré tout ce vacarme, tu choisis de parler dans le vide. Parce que le vide, au moins, ne répond pas à côté. Le vide ne juge pas, le vide n'interrompt pas, le vide ne détourne pas ton propos pour raconter sa vie. Le vide, lui, écoute sans comprendre et c'est peut-être tout ce qu'il faut. Alors tu continues. Pas tous les jours, pas à heure fixe, juste quand la tête devient trop pleine. Tu marches, tu parles, tu t'arrêtes, tu cherches des phrases, tu t'embrouilles, tu t'en fous. Le but, c'est pas d'être clair, c'est d'exister autrement que dans le silence. Et dans ces moments-là, tu comprends un truc. Tu ne parles pas seul, tu parles avec ce qu'il reste de toi. La partie que t'as laissée de côté pour survivre dans le bruit des autres. Celle qui ne s'exprime plus en public parce que la sincérité est devenue un geste rare. Tu ne dis rien d'extraordinaire. Tu dis juste que tu ne veux pas oublier, que t'as mal sans drame, fatigué sans plainte, présent sans bruit. Et quand tout s'éteint, quand la voix se tait enfin, il reste cette impression bizarre d'avoir déposé quelque chose, comme une trace invisible, dans un monde qui efface tout. Alors tu restes là, immobile, calme, et tu comprends que parler seul, c'est pas de la solitude, c'est juste une manière d'exister, sans avoir à mentir.